Афганистанран Совет ҫарне кӑларнӑранпа кӑҫал 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑрҫӑра ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсем хушшинче чӑвашсем те сахал мар. Пирӗн яшсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхе хӑварас тӗллевпе Чӑваш наци музейӗ ятарласа электронлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Афган ҫӗрӗ ҫинчи вӑрҫа 6000 яхӑн чӑваш салтакӗ хутшӑннӑ. Вӗсенчен 115-шӗ пуҫ хунӑ, тӑваттӑн хыпарсӑр ҫухалнӑ. Наци музейӗн электронлӑ кӗнекине вӑрҫӑ хирне выртса юлнисене кӗртнӗ. Кашнин биографийӗ пур, сӑнӳкерчӗкӗсене те вырнаҫтарнӑ. Чи малтан Чӑвашра ҫак ӗҫе Дмитрий Белебенцев журналист пуҫланӑ. Кӗнеке кӑларакансем, паллах, Оборона министерствин Афганистанра вилнӗ совет салтакӗсене халалланӑ пичет кӑларӑмӗпе те усӑ курнӑ. Тӑван ҫӗршыв историйӗпе интересленекенсемшӗн ку вӑл питӗ лайӑх парне. Электронлӑ кӗнекене вӑрҫӑ паттӑрсене вӗсем хӑҫан вилни, ӑҫта ҫуралса ӳсни, Совет ҫарӗн хӑш подразделенийӗсенче хӗсметре тӑни тӑрӑх палӑртса калапланӑ. Наци музейӗ виртуаллӑ астӑвӑм кӗнекине хӑйӗн сайтне вырнаҫтарса ӑна ҫӗнетесшӗн. Мӗншӗн тесен унта хӑш-пӗр салтаксем пирки тулли информаци те ҫук. Тен, тӗрӗс мар ҫыннисем тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чунпа хытман ҫынсене, чи малтан Афган вӑрҫин ветеранӗсене электронлӑ кӗнекене ҫӗнетме хутшӑнмашкӑн чӗнсе калаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Республика.